Кӑшӑлвирусран упранас тӗллевлисем вара Шупашкарта хушма мобильлӗ пунктсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Ҫынсем вӗсен пулӑшӑвӗпе усӑ кураҫҫӗ-и? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ САД микрорайона тата тӗп пасара ҫитсе курчӗ. Кӑшӑллӑ вирусран прививка тӑвас тесен халӗ больницӑра черет тӑмалла мар. Ҫакна ҫула май урамра е суту-илӳ вырӑнӗнче те тума пулать. Кунсерен прививка тутаракансен йышӗ ӳссе пырать. Тухтӑрсен мобильлӗ ушкӑнӗ калӑпӑр САД микрорайонта ӗҫлет халӗ. Анчах прививка тумалли йӗрке улшӑнман. Малтанах ыйтӑм иртмелле, терапевт тӗрӗслет, унтан документсене ҫырса хатӗрлемелле. Мана питӗ лайӑх пулчӗ. Чӳречерен куртӑм та эп тухрӑм. Ман арӑм ХБКра тухрӗ пӗрремӗш вакцинацине, а иккӗмӗшне уже мӗн Москвара. Вакцинӑна ятарлӑ сумкӑсенче упраҫҫӗ. Температура йӗркине тухтӑрсем пӑсмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫынсене ку ҫӗнӗлӗх хӑратмалла мар. Прививка тӑвас ӗҫе эпир юлашки вӑхӑтра вӑйлатрӑмӑр. Ҫак прививкӑна тума ӗнтӗ 60% ҫынна тӑвас пулать ҫак коллективный иммунитет пултӑр тесе. Паянхи куна пирӗн больницӑра 13 пин ытла ҫын пӗрремӗш компонентпа укол тутарнӑ. Уйрӑмах ҫак мобильный пунктсене эпир ҫынсем патне вакцинацине ҫывӑхлатас тесе организовать тӑватпӑр. Паян та кунта тухрӑмӑр, пӗр сехет хушшинчех 13-14 ҫынна уже прививка турӑмӑр. Леонтьевсем кунта ӑнсӑртран лекнӗ. Васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн автомобильне курсан вӑл мӗн тӗллевпе килнине ыйтнӑ та прививка тутарма шутланӑ. Эпӗ пурӑнатӑп Дементьевӑра, больницӑна ҫӳремелле мар, тухтӑрсем хӑйсемех килеҫҫӗ, укол тӑваҫҫӗ. Пирӗншӗн кулянаҫҫӗ ан чирлетӗр тесе. Шупашкарти тӗп пасарта та тепӗр мобильлӗ ушкӑн ӗҫлет. Кӑшӑлвирусран прививка тутаракансем кунта та йышлӑ. Кашниех вӑхӑта перекетлес тӗллевпе сыхлӑх эмелне йышӑнма хирӗҫ мар. Вакцинӑн икӗ тапхӑрне те иртсен патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерекен порталта сертификат парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Алексеева, Андрей Шоклев.